zawierzenia Polski siebie niepokalanemu sercu Najświętszej Marii Panny. Niepokalana Dziewico Maryjo, Przeczysta Matko Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, spójrz okiem miłosierdzia swego na naród Twój polski, który zwraca się dziś do Ciebie ze wszystkich stron swej Ojczyzny i świata. W dobie potężnych zagrożeń i niebezpieczeństw duchowych i doczesnych do Twego niepokalanego serca uciekamy się i zawierzamy Tobie, Pani Królowo nasza, ożywieni wiarą i ufnością. Albowiem nigdy nie słyszano, aby ktokolwiek, kto się pod Twoją obronę ucieka, o Twoje wstawiennictwo błaga i pragnie wspomożenia Twego, miał być przez Ciebie opuszczony. Aby nasze zawierzenie było Tobie i Panu Bogu miłe, obdarz nas, Matko łaski Bożej, sercem czystym i szczerze skruszonym za grzechy nasze i narodu naszego. Wspomożenie wiernych, udziel nam rady i siły, abyśmy wyprostowali ścieżki życia naszego, naszych rodzin i państw i wierności i prawu Bożemu zawartemu w dekalogu, w posłuszeństwie nauce Ewangelii oraz prawom Kościoła ustanowionego przez Twego Syna. Panno można, obdarz nas duchem pokory, ofiarności i przezwyciężania siebie, potrzebnym do praktykowania pokuty, do której wezwał nas uroczyście Odkupiciel, a bez której zginiemy. Zwierciadło sprawiedliwości, nie pozwól, abyśmy zobojętnieli wobec grzechów wołających o pomstę do nieba, popełnianych zwłaszcza wobec najbardziej bezbronnych, zabijanych, nienarodzonych i krzywdzonych dzieci. Panno nieskalana, uproś całemu naszemu społeczeństwu łaskę czystości obyczajów i strzemięźliwości, tak aby nasza Ojczyzna była Ci rzeczywiście poddana i miła. O nasza Królowo, Matko Dobrej Rady, obdarz władzę nasze mądrością i roztropnością, by mając na względzie jedynie autentyczne dobro wspólne i rzeczywistą sprawiedliwość rządziły Rzeczypospolitą w prawdzie i godności. Królowo apostołów, obdarz nasze duchowieństwo gorliwością o chwałę Bożą i wiarną, prawą, a także żywą troskę o zbawienie dusz. Królowo pokoju, udziel wszystkim narodom pokoju Bożego, który zaprowadzić może jedynie Książę Trwałego Pokoju, Chrystus Król. Uzdrowienie chorych i pocieszycielku strapionych, otocz Twą Matczyną i najlitościwszą opieką wszystkich cierpiących członków naszego narodu. Ucieczko grzesznych, otwórz polskie serca dotąd zamknięte na łaskę Twego Syna i zaprowadź je do źródeł żywota wiecznego. Matko Różańcowa, obiecałaś Fatimie, że w obliczu współczesnych niebezpieczeństw Twoje niepokalane serce będzie dla nas schronieniem i pewną drogą do Boga. Dlatego ufamy niewzruszenie, że Twoje miłosierne spojrzenie spocznie na naszych troskach i na naszych utrapieniach, że obejmie nasze zmagania i nasze słabości. Pragnąc dostąpić Twej opieki, a za Twym pośrednictwem otrzymać od Boga siłę i wytrwałość w dobrym pośród trudów, przeciwności, wszelkich niebezpieczeństw, oto dziś
zawierzamy Twemu niepokalanemu sercu siebie, nasze rodziny oraz całą Polskę z naszymi władzami, duchowieństwem i wszystkimi rodakami na całym świecie. Jesteśmy cali Twoi, dzisiaj i przez wszystkie dni naszego życia. Weź nas takimi, jakimi dzisiaj jesteśmy i uczyń, jakimi nas chcesz, ku chwale Boga, teraz i wieczności, albowiem w Tobie, jednej bez porównania, bardziej uwielbiony stał się Bóg, iż we wszystkich świętych swoich. Przyczyno naszej radości, uproś nam poddanie się woli Bożej w krzyżu i cierpieniu. O Królowo Nieba, która czekasz na nas, naszej niebieskiej Ojczyźnie, wiekuistego szczęścia, Najświętsza Boga Rodzicielko, przyjdź Królestwo Boże przez niepokalane serce Twoje. Królowo Polski, módl się za nami.